Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Diphu Lumbajong keparlo Dikreng rong asar Longkam Tisso pen rong throk arat lang kejun move tovar kave kesung. Nelitum Karbi Anglong News apherangke Dorsing Tokbi pen Diphu Lumbajong Longkam Tisso arong arat ko-an akesung doma, bangso kachini damji aphan kahumri dam ahut rat atum pen klardak pen nangkachethandun atengke 1969 penlo rong kachokim. Bonsitame pini arni anta tovar mesen lang mesen nangpipelang pusi rat atum pen nangchethandun. Tangte labangso aputhak rat atum pen le arjupon ik sinang. Tarpung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. To, aphrangsi Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan nelitum Karbi Anglong News ahin pen nangtum aphan suri suri akardom pajirlo. Lasi pini neli nangkahumri lake lahelo, dak Lumbajong along, Dikreng. Labangso adim, Longkam Tisso arong. Longkam Tisso arong, nelitum ladak Longkam kali, nanghumri-iklo. Longkam, Longkam, Longkam. Longkam Tisso arong. Ladak neli nanghumri-iklo. Lasi alangtum akesung, ko-an akesung ma, labangso aputhak klardak pen nelitum kachini aphansi nelitum nanghumri-iklo. Lasi alangtum dak ningkan 100 ne dolo alangtum dak kaboche kasonse, setame alangtum pini arni anta me tovar lapen lang kejunji aphan alangtum jun move. Lasi labangso aputhak lang kejun adim ko-an akesung ma, lapen koson alang si alangtum kejun ma, labangso klardak pen kachini aphan neli nanghumri-iklo. Lasi nangtum aphan nangpaklang ponpo alang ala henlo, alangtum nangkejun adim. Lasi labangso alang kejun adim lake ilitum theklonglo, langbung side, langbung side ilitum theklonglo labangso alang ko-an ma, ilitum langdam pulo tangte labangso along ke ilitum thekdam long pulote, langdam-etlo pulote, labangso alang along ke pilo mate jontu, jonowar kejun alang ateng. La-ansi ilitum thekpon longlo, lasi nangtum kadokave Karbi Anglong arat, nanglitum aphan pini nangpaklang ke lahelo. Langtuk alang ilitum akejun, ko-an akesung ma. Lasi ilitum thekpon longlo. Lasi ilitum dak ke cover si, dak ke lahenlo jo, kejun, lang kejun adim lo. Lasi ilitum thekpon longlo. Lasi ilitum labangso alam alangtum ko-an akesung ma, labangso alam klardak pen kachini aphan ilitum, dak ilitum along kedo atum do. Lasi alangtum dak rong asar atum do, lapen kadokave rat atum do. Lasi alangtum aphan tame ilitum arjupon sinang. Lasi ilitum Karbi Anglong along ke ilitum pini arni BJP sorkar pen ke ilitum aphan paklangponlo. Lapen BJP sorkar lake isi kadevelop pik, kadevelop kibipik lapen rat atum kejun ke, kejun alang lapen tovar kadokave tame alangtum aphan pisungse lapen lang tame ahem alongsi lang paklo chongji pu ansi, lang paklo vorji pu ansi non BJP sorkar pen ilitum arjupon longlo, setame pini arni rat atum akesung ilitum thekpon longlo. Lang abang ke pirthe ke lang jongsi ave pulo tangte ilitum akejun ok-vi apran aphan tame kememe do. Lasi lang he jun longlelo te itum achethe dak kavedet ason. Si pini alangtum la nelitum aphan itum thekpon longlo. Lasi nelitum aphan arjupon sinang. Alangtum ko-an akesung ma, labangso aputhak ilitum arjupon sinang. Di ahokpet alam klardak alam kachini aphan pu nelitum aphan arjulang. Tangte neli aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli ma Omphu Timungpi. Omphu Timungpi. Oh. Tangte nangtum ladak lang chosok, nangtum akesung, ko-an akesung labangso klardak alam nangli Karbi Anglong arat aphan lapen penang an do-iklo nelitum kan phokep throkkep ke nelitum lo pu langbung langple atengsi nelitum ke kejun-iklo. Ali avelo, la ring avelo. Ayar avelo nelitum ke. Chainong chelong akejun alang ateng lo nelitum kejun. Nelitum aphan jok arleng kethe ta nelitum aphan nangpila. Tangte nangtum aphan non nangkechari bom. Oh. Abang ke tangte ahemphu nangtum komat lonte? Dak he, gaonbura he. Kali, kali nangtum aphan la EM ma, CM, la nangtum amen chini ma? CM ajok a CM nelitum ke an chini o la Tuliram Ronghang an cholo. Oh. Tangte Tuliram Ronghang nangtum along arni sibak labangso arong arat nangkahumri dolo ma? Dolo. Abahak ring nangchohang abang chohanglo lang. Kali nangtum along nanghumrilo ma? Vangve. Vangve. Tangte nangtum ring chohang damlo ma? Hang damde lang non ma ke hang hanglo, hang nangpipe re. Hanglo ke ring patang ring nangketu ko nangpatang-edetlo. Patang-edetlo. Longphli longpho nangtu. Ana rong ring tang ke bikok no. Te labangso ring nangketu atum ke komat atumlo nangtum chini-ik ma inut ba? Nangketu he, amonit ni. Ahemphu chinine. Ahemphu de nelitum arleng ke chinine. Contract ke chinine. Contract chinine. To, tangte nangpipo ilitum pupo lason vanpo. Si ilitum arjupon longlo, nelitum ahokpet alam itum aphan arjupon longlo, alangtum akesung ko-an ma. Lasi puthot lapu rong asar atum tame do, lasi rong asar atum aphan ta ilitum arjupon sinang ethe thini. Ilitum arjupon sinang, lapu rong asar aphan. To, tangte akehai, nangliphan aphrangsi nangkarju ke lalo, nangli. To, ilitum puthot arju pon thu senang, alangtum akesung, akeduk ne ke lahelo. Alangtum kesung ahut, kesung ahut, alangtum labangso tovar kachehelat ko-an akesung ma, lapen alangtum labangso arong kedo ko-an aningkan nang alangtum kaboche ma, kasonse ma, labangso aputhak ilitum klardak pen kachiniji aphan itum along do, lasi ilitum along reng asar atum dolo, lapen dak rong asar dolo, kadokave atum do, lasi alangtum aphan itum klardak pen itum arju pon senang. Tangte puthot pu nelitum aphan arju pon senang, tangte ni aphrang senang le men chethan ik tha. Kateronpi. Tangte ni nangtum labangso arong nangtum kedam kevang, nangtum so-arlo atum akesung, lapen nangtum akeboi akesung kedam kevang akesung aputhak ko-an akesung labangso aputhak nangli Karbi Anglong arat aphan klardak pen than ik tha. Ke ahokpet lo suinik pen nelitum kedam kevang sitame ke adu beten sitame lake so pon ya sitame nelitum ke suinik piklo. Pen la school kethon kevang sitame bicheng biri sitame kedam kevang ta pasto ik piklo nelitum ke. Nangtum ladak pen ha la tovar along an, tovar keme along keleji aphan nangtum ko-an ghonta nanglang ladak pen? 1 ghonta nanglang. Oh, ghonta isi nanglang dei. Tangte nangtum labangso arong nangtum kedo ningkan ko-an bak dopo nangtum ne kachini ateng ke ningkan 100 bak dolo ma, mate? 1969 le do bo than ne. 1969 aningkan an. 1969 pen do. Tangte nangtum ladak nangtum arong, nangtum aphan je kaprek kaprek a-department pen sitame nangtum aphan lang kejun aphan, lapen apar tame current facility, lapen apar tame hemso, pine kachepatu hem, la kadokave nangtum long-et lo ma? Hai ke, ni hai ke aphrang ke nangpilo he. Sitame lang avelang pen hemso, keron hemso lahai ta avelang, jata long-et pen nang. Long-et pen lang. Nangte labangso aputhak nangli ko-ansi la council kachari atum aphan nangli pu-ikpo? Laso alam ke. Laso alam ke sar CEM Tuliram Ronghang masi chiningri lo, alangli de nangrapdun ik asonte mepar po pu ai lo. Non hetjong Assam government pen angthek kepaklangpon along Kiri Bey, Elwin Teron, Jonasing Bey atum voreng anghoi chepalongdun thek apot APHLC Legal Cell klembang Samson Teron lapen ari sangho atum pen karchopon. Kiri Bey lake Dillai Mensing Teron arong, alangli ke Assam Police Constable Arm Branch alongsi anghoi chepalongdunlo. Lapen Jonasing Teron arong Khotkhoti Rongkhelan, alangli ke Assam Police Unarmed Branch alongsi chepalongdunlo. Lapen Elwin Teron arong Udeng Tisso Koilajan, alangli ke Assam Commando Battalion alongsi anghoi chepalongdunlo. Lapuson Karbi ariso atum ta varsai kachepalongdun thek apot alanglitum aphan karchopon. Diring Lekthe LP School along pherangke atum kahumri dam. Lo jongsi kacharli ave pulo tangte emek kave mate kangting kuk asonlo. Lasi lo kecharli ke kenangsot. Osomar atum aphan school ahem toidunver nangji lapen api apo atum sitame bor-i pidunver nangji. Lasonsi, Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Diring ahavar, Diring Lekthe LP School along lo thanbang atum pen nangkethandun ateng ke non amat nelitum school along ke thangnat kadure ta avelang. Desk bench, uniform lapen kecho amo mate mid day meal heihui anta do-etlang pusi nangthandun. Lapen lo kecharli a-osomar api apo atum kaiketa osomar aphan school nangtoidunver nangji. Nangli hem along ta study mate lo charliver nangji lapen nelitum chiklo ejon joni pen lote guardian meeting mate lo charli api apo atum pen kachingvai padoponpon sita api apo atum nangchetongdundedet titi, laso apotsi nelitum ajat alam ta chethan chingvai longledet titilo pusi haladak lo thanbang headmaster Dhiren Tisso, assistant master Uday Kumar Debnath lapen school managing president Borsing Lekthe atum pen nangpachinidun. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. Tum pini arni dak Diring Lekthe LP School along nangtum vanglo, meeting choro kurvangthu neli nangtum aphan choro lo, lapen neli men ke Dhiren Sing Tisso. Nangli headmaster lo ke? Oh, kalang lo, neli ladak headmaster lo. Nelitum la Karbi abang nangphan lalo, non jong la kacharli osomar atum aphan penang kethak thekthe do, laso alamthe aphuthak nangli kopisi klardak pen than pachiniji la nelitum media athengno along. Oh, laso osomar abang ke nelitum ta aphrang pen ta thekthedet ta nelitum un-an ke chepaduklo, sitame osomar abang koson koson pen dong non nangtum Karbi Anglong abang nangthaklo ne, labang ke neli ta chipu thekthedetlo. Sitame non ateng le pute nelitum kethekthe asonsi mande nangnak le hai. Sitame neli matha damlo, osomar nelitum, neli chimatha ateng te ladak nelitum jonghe le thandun ta laso osomar abang, hem abang ke chipurhi damde ason. Lapen akoi te dolang nelitum homework pen neta nelitum pidunpo laso osomar ke arnisi nini sitame ako angdun thuthedet titi. Nang la de neta problem abang ke. Osomar abang school nangdun titi. Lason lo. Okay. Nanglitum labangso school aboyok ko-an bak dopo? Aningkan ko-an dopo laso school? Non subi bom a. Laso school he. Ningkan ko-an dolo la. Oh. Aboyok, a school aboyok he. Arta he. Arta he. Arta abang ke pina an de ko bon laso arta ke dhoro, ningkan thong, ningkan phlikep de ko. La-an de ko di. De lo. Dak non, dak la lo charli bom osomar aphai ko-an do ne? Pini. Angton pen he. Oh, angton pen kadokave bang 23. Bang 23 di. Labang 23 ta arnivang ta attend di osomar ke? Oh, ka arnivang abang ke latum ta attend et pu abang neli dam pupe latum ta ke kopine rong abang ke mane keso abang do un-e abang do. Kalang. Lason rong alam abang do ikok tema yo lasi arnivang abang attend ver pu abang ke chethek lang leke osomar osomar dolo lapen ke osomar osomar abang ke bang angdun ik bomlo. Kalang. Ante nanglitum labangso school along, ante nanglitum la kecho amo do di, an kipi do, lason do do. Te labangso an nanglitum kipi, arnivang ta pi ma ante? Oh, laso an abang ke neli abang sorkar pen abang nangpitangdetlo, pu sang ta nelitum nangpilo longlo, tangka poisa ta longlo, pusi nelitum abang ke un-an pen abang ke neli ke pibomsi chethek lang. Arnivang ta pi. Lapen nelitum ke kipi adim abang lason ho, nelitum Humbar pen Honibar an to pa pini abang ke la kitchen abang pini akam dokok pusi alangli ta vang thekthedetlo. So den ne pini, lasi pini abang ke nanglitum ta theklongdetlo. Lapen ako nelitum kipi angdeng abang lason lo, heri Humbar pen danglok po lapu-an arni Budhbar arni abang ke nelitum ahut pen ke oksi pilo, ahut pen ke nelitum ruthe si pi. Baki khini ahut abang ke kaprek kaprek ahang. To, ante nanglitum labangso Dokmoka Police Station keparlo Sirsip Aji along todap adap the-ang prinpre le apor malom gari kapatong ajok penanso banghini atum apran kedam nang. Dokmoka Police Station keparlo Hori Taro arong amekar Dilipson Rongphar lapen achor sangpi Nisa Rongpipi atum penanso banghini atum adap morning walk kedam bom apor ahut Diphu pen kevang AS 01 EV 9414 akar penanso banghini aphan kapatong ahir kangtangrak ajok adim along amat Dilipson Rongphar apran damjuilo. Lapen achor sangpi Nisa Rongpipi achethe dolang pu mathasi hospital along ponlo sitame aphi abangke achethe ave pondetlo. Lasi latum ke kaike amata penanso chinghonpik sitame pini arni kopai kelangno pen lapuson kephonangkok pen apran damjui ke ningduklo pusi Holi Taro arong amekar atum pherangke athengno nangpachinidun. Labangso kapatong tekang atum aphan non amat ke Dokmoka Police Station atumsi chepari dengponlo. Phuloni pen Oro Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Aphrangsi nanglitum news channel ahin pen nelitum akesung akeboi akeduk ketheklong pen nangtum akevang nelitum hem nangkahumri pen apot nangtum aphrangsi nangtum aphan kero piparpiklo. Athema pini arni to daba daba pol neli bong asonlo, nelitum isidatlo. Lasi alangtum ke arnivang tame morning walk damver. Athe alangtum ke penanso aning chingsampik pen ke alangtum aning chidokpik pen apotsi alangtum penanso chikak ke. Alangtum kaike arni sitame adaplo tangte 4 baji mate 5 baji along lo tang alangtum ke morning walk dam pensi 1-1.5 kilometer angbong arnivang ta dam. Labangso kedam pen apotsi pini ke alanglitum abhaigo ba ang ang hengno pen ason nangta apotsi alangtum nelitum porial kadokave donrap chipo chiro ahin pen sitame alangli nelitum aphan chi-o tekanglo athema ihum agari, Swift pu agari abang Dimapur pen Diphu pen kevang, baprap pik pen ajoksi alangtum ko side pen, alangtum ke to side si kedam, arei si kedam, labangso arei kedam un ahutsi alangtum anung pen aphi pensi patongdunsi banghini aphan ta patongrum, lasi angsong pangjarphitlo, labangso angsong pangjarphit pensi alangtum la spot nangtum theklongji, laso agari aphan langdamlo putangte, ladak aina alongsi banghini aphu ta hadak si dolo, phodam railo, achu hadak hadak bonpranglo, lasi lapuson akesung chinghon chinghon chetong nanglo. Non ke la alangtum nangtum nangchipho-phedet sitame non postmortem pen non manja nangparelo, non vangbomlo, non nanglepo, nangtum jongsi dead body aphan hongji pulo tangte nangtum hong tame, non nangtum theklongpo. Jo lasonsi nelitum aporial alangtum apen ajok nelitum charlidunde dopik, alangtum ke lake penanso Chinghonpik lapen alangli si inut service amonit aphi sitame alangli porishrom lapen ke chepadukpik abang. Alangli sai katiki pen chinglok kadokave ta nelitum aphan kejakpon abang lo. Alangli a-ot adun kadokave chibhong chingchek ta ave mandu pen ta. Asim ahom dak Bongali, Parok, Adivasi, Karbi, kadokave atum pen nanglitum hakhi la agi asami alangli ke inut mesen pusi nangtum hakhi nangpidunji. Laso apotsi pini nelitum ahin pen ke nangtum chevang ke nangchorolo. Nelitum aning duk kedo along nangtum ako nening papidun laso apot nangtum aphan choro parpik nangsi lahenlo neli lam ke la.